Pinoy. Gusto ni Dodong yung Pinoy. Pinoy na basa. Wait lang na. Wait lang. I want this one. Yeah. Sure. Wait lang ha. Yung Pinoy na may sabaw. Go. Bite. Sarap no? Wait lang. I hate the sharp one. I don't Okay, yeah. I'm gonna get it. I'm gonna get the sharp. Tanggalin ko lang ha. Thank you. After this, let's go to McDo, okay? I'm hungry. Like it? May sabaw yung Pinoy. Tako, pinot. Sige. Good soup. Good salt. Okay. Many salt because I like it. Go. It's too salty na. Yeah. Yung gaye. Sige. More Pinoy. Ano? More Pinoy? Yeah. Wait lang ha. Ayan o. Kain po. Higupin mo to, okay? Okay, put some salt. Yeah, I'm gonna put some salt. Ito yung Pinoy na ano, may sabaw. Yan o. Yo, higupin mo. Slurp. Really? Go. It's too much na. Sige na. Slurp mo, slurp. Okay na. Go. Go, slurp. Go. Yan o. Yummy. Papa, babe. Oh, last mo na. Oh, yan. Okay. Go. Slurp mo. Oh, yun. Nahulog na. Na. Over here. Go. Again. Okay na? Ano? Ako naman kakain. Balot pa, alam ko pa po. Pinoy pa na may, yung Pinoy pa po. Isa pa po. Hirap hanapin tong Pinoy man na may isa, Water. Oo. Walang ganito sa amin. Yung Pinoy doon, parang itlog lang eh. Ay, ano po yun? Tuyo. Oo, tuyo. Klase po kasi. Oo. Ito, may sabaw, no? Sarap nito. Yung isa kasi parang nilagang itlog. Eh, yung kamot mo. Pinoy na may sabaw. Hugas ka dito, oh. Yan, no? Tama na. Dali, sa Hindi ka pwedeng sumobra nito. Nakadalawa ka na. Ako naman. Noah. Dito ka daan, oh. Dali, hugas ka ng kamay. Dali, daan ka dito. Bakit? Ako. Tapos ka na. Nagugas ka na ng kamay. Too much na. Yan, suka. Yan, o. Nun. Gusto mo ba?
O, last na lang, last na lang. Makto na lang. O, ali. Makto na lang. Sige. Ayun, doon ka. Ay, strong lang. Oh, gusto mo suka? Gusto mo suka? No, wait lang. Pagwa. Oh, suka. Suka. Kadali lang. Satu. Ay, ito, tubig, Goro. Ah. Kain ko yung shell. Sige. Hindi, yung shell nakain ko. Last na lang po. Apa? Sarap. Mama, Wait lang. Dudong ba? Ay, ala, kuya, wala na. Wala na? Maubusan ka na. Wala na palang laman. Wala na guys. Nabitin ako ah. Nabitin. Pagbalik mo na lang ulit. Sige. Pagbalik na lang po. Sayang. Okay na yan. Goods na guys. Sarap. Ubusan tayo ng Pinoy. Marami na. Anong lugar to ate? Roosevelt po. Po? Roosevelt. Roosevelt. Part lang po siya na din. Dito kami sa Roosevelt Dinalupihan. Ayan o. Pakita mo mami. Yung lugar. Yan yung pababa. Pinakababa talaga. May pagpunat po. Ay, isang mineral water na rin po. Nabitin ako. Si Dudong nakadalawa ako, isa lang.